Shiga hpe hkap madat nga ai Wunpawng myu sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law. 2023, February 15 ya shani sawk tam da lu ai shiga ni hpe, ngai Shi Sumpraw Esther kaw na hti shana tam dun sa wa na re. Wunpawng mung ai shanglawt hpyen dap KIA masat 6 dap ba, masat 9 dap jung ginra, Kawng Yang Kawng makau kaw February 15 ya shani jahpawt hkying 8, manit 30 aten daram gaw Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Dai kawng mayan hta February 14 ya shani gaw Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun jahpring nna, KIA hpyen hpung ni dap shara jahkrat nga ai gaiwang de htu shatut shamu shamawt chyinglau shang wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni gap shingla gap gasat ai kawn, lahkawng maga na gasat poi matup manoi byin ai re hte, gasat poi hta laknak kaba ni hte mung shada gap gasat hkat ai lam nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Gasat poi byin ai majaw, shana maga de hkying 1 manit 45 aten daram gawn, Mandalay Tada-U kawn sa wa ai Myen hpyen gumshem dap a jet nbungli langai, gasat poi byin ai shara hte makau grup yin hkan bawm wa jahkrat gap gasat ai lam ni mung nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gawn gasat poi byin ai shara sha n-ga, gasat poi n byin ai shara ni hkan du hkra, hpyen nbungli ni jai lang nna, bawm jahkrat gap gasat ai lam ni mung galaw ai re. KIA masat 2 dap ba, masat 43 dap jung ginra, Muklung bung makau kaw mung, February 14 ya shana hkying 10 manit 50 aten Tada-U kawn lung wa ai Myen hpyen gumshem dap a jet nbungli langai bawm wa jahkrat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Sam mung Nawng Htu Hu Hku mare kaw hpyen goi yen nga ai hpyen yen mung masha ni hpe tinang mare buga de bai wa nga na matu, mare salang ni atik anang tsun shatut ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn hpyen yen ni hpe tinang mare de lawan ai hku bai wa nga na lam, mare salang ni hpe atik anang tsun shatut shangun ai sha n-ga, mare de lawan n wa nga yang, mare wan nat kau ya na nga nna mung, tsun ai lam hpyen yen mung masha ni kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gawn, hpyen goi yen nga ai mare, Lungkan, Naka, Hkenin, Hpingnu, Kalakwe mare ni hkan, kam ai hku shang chyinglau hkawm ai re hte, mare masha ni a u wa, nga dumsu ni hpe hkrum mara sat sha, nta kata na manu dan ai rung rai ni mung, la kau ya ai re nga nna matut tsun ai re. Ya ten, Nawng Htu Hu Hku mare kaw, hpyen goi yen nga ai mare masha ni gaw February 10 ya shani hta, Myen hpyen gumshem dap ni hte PDF ni gasat gala byin ai majaw, mare kata n mai wa nga nna, akachyawng sha hprawng yen hkawm ra ai re lam mare masha ni kaw na chye lu ai. Hpakan ginra kaw kani lusha dut sha ai masha ni, lam makau hkan muga ginsum gap da rai nna, hkrum mara dut sha lusha nga ai re lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpakan ginra kaw gaw, Myen hpyen gumshem dap hte Pyithusit hpyen hpung ni, jahkring hkring kayin hkawm ai shara mung rai nna, kani nanghpam pat jasan ai bungli hpe wuhpung hte grai galaw hkawm mung n mai ai ginra shara re majaw, kani lusha ai masha ni gaw grau grau law wa ai re nga nna, Hpakan Lawng Hkang mare na salang langai tsun ai. Kura gaw kau lu dut sha, dai ma kau na kat dut sha gaw na, kani nanghpam gaw na grai paw na, dai gaw mu na dai ji jaw e hpyan ai wa grai law taw, dai sawng wa kau law malawng, ma ni u kaba ni law de na, dai ni lusha ma grai paw paw mai lu ra nga, dai ni lusha ni wa grai law wa taw nga, ya hkyen ai, dai numsha ma ni wa na hkawt ni yawng de le na hkyen ma la. Ya na zawn byin ai lam gaw, ginra kata kani, nambat 4 yama ni mung, dut sha ai lam hpe wang lu wang lang manu hpa hpa hte sha, dut sha nga ai sha n-ga, Hpakan ginra gaw, bungli sa galaw nga ai masha hpan hkum nga ai majaw, grau nna lagut damya manghkang ni mung law wa ai re lam chye lu ai. Hpakan ginra pat jasan hpung ni gawn mare kata, lagu lagut manghkang ni yawm wa na matu, kani lusha ai masha ni hpe rim ahkyak la dawn jasan ai hpe, bai galaw na matu hkyen nga ai re hte, kani dut sha ai ni mung, ja ja rim ahkyak la sa wa na matu, hkyen lajang nga ai re lam, shi sawk amun tang madun da ai. Daw Hpum Yang mare makau kaw February 14 ya shana maga hkying 4 aten daram hta mung masha langai hkam bawm kabye kapaw la nna hkala hkrum ai lam na chye lu ai. Hkala hkrum ai wa gaw Daw Hpum Yang mare na salang Maran Naw Mai asak 50 ning rai nna, mare makau de chyang hpan lap sa tam hkawm ai gaw, Myen hpyen gumshem dap ni a hkam bawm kabye kapaw la nna, pai maga lagaw lata hte na pawt ni hkan bawm hkyep hkra hkala hkrum mat ai lam ginra masha langai tsun ai re. Hkam bawm kapaw la ai salang Maran Naw Mai hpe Manmaw tsi rung de wa htaw sa sai re hte, ya aten tsi gawn lajang nga dingyang re lam mung matut chye lu ai. Lai wa sai ten hkan mung mare makau hkan sha Myen hpyen gumshem dap ni bawm hkam da ai majaw, dai ginra mayan hkan shap maw shap mai hkan tam ai, yi sun hkauna sa galaw ai ginra mung masha ni jahkring hkring bawm kabye kapaw la nna hkala hkrum ai lam, asak si sum ai lam ni mung nga lai wa sai re hpe chye lu ai. Hpakan lam Namya mare kaw dap shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 12 ni kawn, February 14 ya shani sangke hte lai wa ai mung masha langai hpe rim jep adup zingri da ai lam chye lu ai. Rim adup hkrum ai wa gaw Hpakan lam Hkrai Run Tada Nyi Nawng mare na salang Tan Leng asak 50 ning rai nna, dum nta kawn sangke hte Namya mare de gat sa mari yu wa yang, Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit Hpung ni a pawng hpawm shagit shawng kaw shi hpe hkap jahkring da nna san jep nhtawm, lagaw lata du adup abyen zingri da ai hpang Myen hpyen gumshem dap kawng de rim woi mat ai lam chye lu ai. Salang Tan Leng rim woi hkrum ai majaw dum nta masha ni, mare masha nkau kawn, Myen hpyen dap na lit nga ai ni hpe sa tsun jahkrup ai lam nga ai rai tim, dat ya ai lam grai n nga shi ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn hpa majaw ya na zawn mung masha ni hpe adup abyen zingri ai ngu ai hpe tup hkrak n chye lu ai rai tim, lai wa sai February 11 ya shani Namya mare gaw, Pyithu Sit hpyen la langai sanat kap hkrum ai hpang kaw nna, lai wa lai sa ni hpe laja lana sawk jep nna ya na zawn galaw wa ai re lam chye lu ai. Mare kaja mung masha ni hpe jahte tam nna adup abyen zingri da ai a ntsa, ginra mung mare masha ni gaw n ra sharawng ninghkap nga ai sha n-ga, hkawm sa hkawm wa lam hta shim lam n nga wa ai majaw mung, grai hkrit tsang nga ma ai re.